Force meŋ mu n na police bundaalu ti. I ye a fo i ye ko moo faa meŋ keta bankoo kaŋ, a taata fo moo faa 32, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wolu le keta kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji kiliŋo kono. Aniŋ armed robbery, puru joorantewolu fanaŋ ye taa ɲapi moolu kaŋ, ka i la feŋolu taa i bulu forosee kaŋ. A keta bankoo kaŋ siiɲaa 23, i ye a fo dipitee buŋo la biriŋ Interior Minister a be diyaamu la dipitee le, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema. N baadiŋ, haymaroo keta le kibaaroo to, maanaam moo meŋ faata Gambia niŋ i be a juubee la, a be moo 32 sii la le sanji kiliŋo kono. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le. N baadiŋo, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke, n be a fo la moo wo moo, niŋ video ye i tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be i kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo booriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe to fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belendiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋo, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, i te ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, maanaam, haymaroo keta le miŋ be dendiŋ faaroo keeɲaa la Gambia bankoo kaŋ. Komi bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, faaroo ate keta kuu ti miŋ waati tambita, a diyaamoo siyaata baake le n na bankoo kaŋ, aniŋ n na bankoo ye banta la. Wo kono, ŋa a je Interior Minister miŋ ye a loŋ ko ate le marata bankoo la kono kono kuwolu la, aniŋ kuu jamaa be dendiŋ bankoo la kuwolu to. N baadiŋ, haymaroo keta kuwo ɲiŋ to le, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, moo 30 walla faari 32, maanaam, kibaaroolu ye wo le lankenemandi, miŋ ye a loŋ ko a fintita bankewo to, walla i ye ripootoo dii, bari minnu be kulloolu niŋ kuwolu kono, wolu maŋ bula niŋ kuwo to. N baadiŋo, aniŋ criminal case niŋ kuu jamaa, i ye wo kuwo bee lankenemandi wo kuwo to le. Bari n naata a je miŋ keta police IGP ti, maanaam, ate fanaŋ saayiŋ teŋ, a ye kibaaroo fintindi miŋ ye a tandi ka a je ko moto kuwo mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ, miŋ keta polisoolu la fannaa la, wo mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ baake le aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Bari n te feŋ ke la de, n be wo kibaaroo tandi la ali la. I ye a je janniŋ n be wo kibaaroo tandi la, n baadiŋo, n ka make sure le niŋ n be kibaaroo joloŋ kaŋ, miŋ niŋ siifaa mulunta, n ka musicoo bondi jee le. Bari muŋ ne ye a tinna musicoo domandiŋ n be tandi la jaŋ, baawo musicoo fanaŋ tunkuŋ ne bi jee, n be domandiŋ juubee la, ŋa naa le saayiŋ ŋa naa kibaaroo tandi. N baadiŋo, wo kibaaroo kummaayaata puru a ye i lamoyi de. Man, thanks to God, I'm a star. Sant Yàlla suñu baat jërmelu. Thanks to God, my voice on top. Talent day fey. Lu la si Buur lebal, dëkkal di ko fey. Am suñu talent ñu wane. N baadiŋo, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, musicoo tunkuŋ ne bi jee, niŋ i naata solution na musicoo fannaa juubee, itolu keta artistolu ti miŋ ye a loŋ ko artist fula lem, anduŋ itolu bota Gambia Neema Kunku, anduŋ ɲinnu keta artistolu ti miŋ ye a loŋ ko musicoo, wo i maŋ fiyaa wo la de, anduŋ niŋ i be musicoo la, i ka make sure le ka i tewo siti kut, anduŋ puru Gambianoolu ye ɲinnu kalamuta, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n jikita ɲantoo lem, i fanaŋ la ɲantoo le wo ti, maanaam i ka wo le kumandi solution, ali si a search noo Solution Gambia, niŋ ali maŋ a je noo, ali muru naŋ descriptionoo kono, linkoo be tara jee niŋ video kiliŋo kono, niŋ i ye a maa, i be taa Solution, i be i la denkiloo lamoyi la, full denkiloo. Bari n maŋ naa wo kuwo la, kibaaroo naata wo la miŋ keta. Faaroo miŋ keta Gambia bankoo kaŋ, aniŋ miŋ be dendiŋ moto kuwo keeɲaa la polisoolu la fannaa la, Ibrahima Jarra niŋ Lamin Sanyang ka kibaaroo miŋ joloŋ King FM, wo le falaa siita. Kayiroo kanoo fo, wo le be joloŋ na saayiŋ teŋ puru lamoyiroo ka. Kantuŋ kummaa miŋ bi jee, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, a bee te baŋ na fo la jaŋ Gambia bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. N be ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, Standard newspaper wo le be n bulu. A ko IGP decries serious logistical constraint before assembly. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Inspector General of Police, miŋ ye a loŋ ko ate lem polisoolu la kuntankoo ti, a ye kumandiroo ke dipitee buŋo la puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si maakoyiroo ke police kundaa la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a yitandi i la ko logistical constraint, miŋ ye a loŋ ko wo lem moto kuwo ti, aniŋ futa ɲoomoo la karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a mu bataa daa le ti polisoolu ye. Wo ye a saabu faŋ dookuwo, i be miŋ ye a loŋ ko i ka lafi ka wo le ke, i ka lafi ka a ke ɲaameŋ, i buka a ke noo wo ɲaama. Kabiriŋ a be a fo kaŋ ne ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be kadariŋ ne, niŋ i naata naŋ mennu kaŋ niŋ i si suuɲaa ke, aniŋ tajiriyaa kuu koteŋolu, Upper River Region, i buka a ke noo, bayiri faŋ moto kuwo aniŋ futa ɲoomoo la karoo la, wo lem feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye i detendi, i ye a yitandi. IGP Abdoulie Sanyang, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be danku kaŋ kumandiroolu la, wala ɲininkaaroolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le bota National Assembly la Public Petition Committee, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu be jiibeeroo ke kaŋ, puru ka a jiibee faŋ kuruyaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke Wuli East Lower tundoo ɲiŋ kaŋ, niŋ i naata naŋ niisi kuwo la karoo la, aniŋ fanaŋ i ye poliisoolu tuumi ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i buloo maŋ seneyaa de ɲiŋ kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke jee, niŋ i naata ka moolu la daafeŋo wala i la feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le maleyandi, i ye suŋolu ke suuɲaa i bulu ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bayiri i ye a yitandi ko mennu ye a loŋ ko wolu le Wuli East nkoolu ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye National Assembly ye petition naa fee naŋ jee, ka i la kontaanibaliyaa yitandi ko i la baluwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be silandaa le kono de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuruyaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ka i daa kafundi ɲoo la janniŋ i be ke la, tubaaboolu ka meŋ kumandi organized crime la, aniŋ fanaŋ i ye poliisoolu tuumi ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaa laa kaŋ ne, i ye i ɲaa kaasi le fanaŋ, aniŋ fanaŋ i niŋ moo kuruŋolu ka i buloo duŋ ɲoo bulu puru ka a je faŋ ko i be suuɲaaroo ke noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ kumaasita, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ concern wala ɲiŋ suudoolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko dipiteolu ye a landi IGP ɲaa koto, meŋ mu Abdoulaye Sanyang ti, puru a ye diyaamu i ye kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ poliisoolu la katabaliyaa wala i la lanfoo, puru ka a je faŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu le be tundoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Basse tundoo kaŋ de, niisi suuɲaa meŋ ka ke jee, a be daŋ noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari ka a bee jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko i ye de poliisoolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i la lanfoo mu meŋ ti, wo le logistical problem, moto kuwo, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye poliisoolu detendi i la dookuwo kono, a yitandi. A ko it's not incompetency, a maŋ ke dookuu noobaliyaa ti de. Ntelu la poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa i karandi i la dookuwo la le, i ye a noo le fanaŋ kendeke faŋ de. Bari faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be meŋ fo la i ye, wo le mu faŋ logistical problem, futa ɲoomoo la karoo la, meŋ mu motoo la karoo ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntelu batandi n na dookuwo kono de. I ko IGP Abdoulaye Sanyang ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, niŋ i ye Upper River Region jiibee, to meŋ mu Basse tundoo ɲiŋ kaŋ de, jee mu dinkiraalu ti daamiŋ ye a loŋ ko jee fanuta baake. Anduŋ niŋ i ye a jiibee motoo miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, a dooyaata baake. Anduŋ wo ye a saabu faŋ a ka koleyaa poliisoolu bulu puru ka a je ka futa wo dinkiraalu bee to, ka muruŋ muruŋo ke jee komi i ɲanta ka a ke ɲaameŋ. Aniŋ n na boodaalu meŋ mu n na naanewolu ti, ɲiŋ dinkiraalu miŋ ye a loŋ ko jeelu fanuta baake, a ka munta dundiŋ fintoo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka koleyaa, a yitandi. Kabiriŋ i ye a ɲininkaa, a be tebe muŋ simfaa ɲaa le taa la, puru ka a je faŋ ka poliisoolu maakoyi, ka a je ko i la operational vehicle, meŋ mu motoolu ti, i be wolu soto noo la ɲaameŋ, i ko IGP faŋo ye tiliŋ dipitewolu ye le de. A ko niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ i ye Upper CRR jiibee, meŋ mu Central River Region ti, i be a tara la nuŋ ko, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, wo tundoo bee kaŋ, not a single vehicle, hani moto kiliŋ maŋ tara ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, poliisoolu be i la dookuwo ke noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ dipiteelu ye wo fo IGP ye, kabiriŋ i ye wo laa ɲaa koto, i ko a ye i jaabi de, a ko i ko nte la ofisoo, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, saayiŋ ntelu loo dulaa maŋ tara ntelu bulu, n te kuu ke noo la, puru ka motoo dii poliisoolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo kaŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, a maŋ tara nuŋ bankoo la depensoo kono, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le naa fee ali ɲaatiliŋo la, seruŋ saŋo, a yitandi. A ko I know there are logistical problem. Nte faŋo ye a loŋ ne ko moto kuwo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko problemoo le, dinkiraa bee to, a yitandi. I'm not getting vehicle from my pocket. N maŋ tara ka moto kodoo, n maŋ tara ka a bondi n na jiboo kono de. I ko Ablaye Sanyang meŋ mu poliisoolu la kundonkoo ti, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be nte tereŋ na baake, ko no allocation for any single vehicle. Hani a tara nuŋ ko faŋ, a ka munta kodi maŋ landi, hani moto kiliŋ be saŋ na meŋ na, bankoo la depensoo ɲiŋ kono, a yitandi. A ko yes, people will say, moolu ka tu la a fo la le waatoo bee la, ko poliisoolu de, moto kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta a be laariŋ kaŋ ne. Bari i buka a fahaamu noo, poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, motoo meŋ ɲanta saŋ na, a maŋ ɲaŋ ka bo poliisoolu la jiboo kono. Bankoo le ɲanta ka motoo dii poliisoolu la, a yitandi. A ko, how can you operate a station? I be stationoo yele noo la ɲaadii, meŋ mu police stationoo ti, dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko jee kila kenoo fanuta baake, a tara nuŋ ko moto te i bulu, a be ɲininkaaroo la. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu problemoo le ti de, ɲiŋ mu bataa daa le fanaŋ ti, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta nte siinoo la, and assure, ŋa atelu laamaaniyandi, ka a fo ali ye ko moto kuu detoo meŋ be laariŋ kaŋ, a be baŋ na le, a yitandi. A ko I want you to understand, m be lafi la puru ali ye a fahaamu baake, ko moto kuwo de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka feere le. Anduŋ wo ɲaama faŋ niŋ a tara nuŋ ko a be soto la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be n na dookuwo ɲiŋ beteyandi la le. Aniŋ fanaŋ areas is vast. Niŋ i ye a jiibee faŋ fannaalu to, i ka fanu baake le. Anduŋ wo ye a saabu poliisoolu niŋ moto te i bulu, i la dookuwo ɲiŋ ka koleyaa baake. IGP Abdoulaye Sanyang ye a yitandi. IGP Sanyang a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko poliisoolu meŋ ye a loŋ ko wala PIU, mennu mu paramilitary ti, a ko mennu ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo kaŋ, Basse la wo tundoo kaŋ, anduŋ mennu ka muruŋ-muruŋo ke Wuli Lower Maafo ɲiŋ na. Hani wolu fanaŋ moto kiliŋ dammaa wo le be i bulu, wo ye a saabu i la dookuwo koleyaata i bulu baake, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ i ye a ɲininkaa, i ko committee la siirantiyo, miŋ ye a loŋ ko wo le Honorable Sunkari Badji, i ko a ye a fo IGP ye, fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu, wala semboo meŋ be a bulu, fo a si a feere noo le baŋ, puru ka motoo dii poliisoolu la, wala nte motorcycle meŋ mu masimaa ti, fo a si wo dii noo le baŋ. A ko a ye ko muŋ kaŋ siifaa ite be wo la, bayiri faŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, m bi taa motoo ɲini la office jumaa le to, aniŋ m be a ɲini la jumaa le bulu, i ko Ablaye Sanyang be diyaamu kaŋ. Wo bee ɲaama a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko naŋ Badge suggested to, a ye a yitandi a la, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye taa presidentyaa, wala a ye taa cabinetyaa, wala a ye taa National Assembly yaa puru wolu ye a maakoyi motoo to. I ko a be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko I can now, wala ntuma saayiŋ m be ɲiŋ tembeŋ meŋ to, m be National Assembly, m be atelu daani la puru ali ye a kuwo jiibee, moto kuu koleyaa meŋ be laariŋ poliisoolu kaŋ aniŋ tankuwo la dookuulaalu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a kuwo ɲiŋ jiibee n ɲe. I ko IGP Sanyang, a be ɲininkaaroo la. A ko wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka taa stationoo doolu to le, wala police stationoo doolu to le, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, you find only one vehicle. Hani moto kiliŋ dammaa i ka wo le tara jee, anduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, they do not exist. Anduŋ i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, i buka tara taamandiroo ke kaŋ standard police stationoo la, wala police stationoo la taamandiri ɲaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka dasa wo la le, wala i ka manki wo la le, a ye a yitandi. A ko suuloo be jee le saayiŋ teŋ, puru atelu dipiteelu ali ye a ke hataajoo ti, ka a je faŋ ko ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, ali ye m maakoyi. Bayiri faŋ niŋ i ye a jiibee, yiriwaa kuwo te ke noo la bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko moo si a suutee noo, niŋ a tara nuŋ ko tankoo maŋ soto, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, m be a fo la ali ye ko, ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta niŋ a tara nuŋ ko, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, domandiŋ dammaa wo le be i bulu. Ntelu la dookuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la m bulu. You cannot have an operational vehicle. I te moto soto, moto dookuwo ke noo la, wala i te moto soto noo la i be dookuwo la meŋ na. A tara nuŋ ko tili wo tili, 20 litre kiliŋ dammaa, wala litre 20 miŋ ye a loŋ ko wo le essence ti, wala gasoil wo dammaa le be i bulu, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama committee member, miŋ ye a loŋ ko faŋ ate fanaŋ be wo committee ɲiŋ ne kono, Honorable Suwaibu Toure, i ko a fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, Willie is the lawmaker le, wala ntuma i la dipitewo le. I ko ate fanaŋ ye a fo IGP ye ko National Assembly, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta meŋ be siyaa la moto fula soŋo ti, i ye wo dundi budgetoo ɲiŋ kono le, fo wo maŋ futa atelu ma baŋ? I ko poliisoolu la kuntiyoo ye a jaabi de, a ko a ye ko hani, hani bii, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ ɲiŋ motoo soto, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari poliisoolu la kuntiyoŋ ko, Honorable IGP Abdullahi Sanyang, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a kumboota dipiteolu ɲaatiliŋo la, wala a la niikuyaa ye a yitandi. A ko moto kuwo de, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye poliisoolu, a ye i batandi baake bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. A ka munta ɲiŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be bundaa yele la moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ka mammaŋ ɲiŋ kuruwaa kuwolu la karoo la, niŋ i ye a loŋ ko wo ka munta itelu toŋ ka meŋ fo, i ko criminaloo waatoo bee la, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko they are one step ahead of the police, wala i ka tara poliisoolu ɲaato le waatoo bee la. Niŋ wo de ye a loŋ ko moto maŋ tara i bulu, a ka munta i si i kutu noo la le, puru ka a je ko crimesolu ɲiŋ ka i keep down wala ka i talaa a be koleyaa la baake. Very well. Criminaloo ka intelligent baake le. Wo le ye a tinna, niŋ i taata bankoo doolu to, i la security buka caahaŋ a la. I ka kuu kundiŋ niŋ a tara security ɲanta soto la, i ka a dii i la le. Because i be niŋ moolu le be doo, wala i be moolu le hunt kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le londoo soto ti, wolu le inform te ti. So, a be kummaa la baake, baake, baake. Ite fanaŋ na dookuuraŋo ye a soto, i ɲanta i dookuwo ke noo ɲaameŋ, ka criminalyaa bali ka ke, wala niŋ a keta i si a muta noo ɲaameŋ, wala niŋ a tara ko a be ke la, i si kuntu a to, a teema ɲaameŋ, a kana ke. Bari wo te ke noo la niŋ i maŋ jooraŋo soto. Precisely motoolu, Gambia jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n na technology maŋ advance up to that stage. Bari motoolu, mansakundaa si wo saŋ noo le ka a dii poliisoolu la, niŋ a maŋ ke poliisoolu ti, other security apparatus, niŋ i taata army fanaŋ the same, i be wo le complain kaŋ, logistical problem wala logistical constraint. Wolu mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta tambi la wo stage la, this is 24th centuries. Ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ cika ka a juubee wolu niŋ meŋ wulita. Daily News le be m bulu, i la kibaari taalaa Almamo Kamaso ye safeeroo ke ko sanji kiliŋ wuccoo kono, Gambia Police Force, meŋ mu n na police bundaalu ti, i ye a fo i ko moo faa meŋ keta bankoo kaŋ, a taata fo moo faa 32, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wolu le keta kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji kiliŋo kono. Aniŋ armed robbery, puru joorantewolu fanaŋ ye taa ɲapi moolu kaŋ, ka i la feŋolu taa i bulu forosee kaŋ. A keta bankoo kaŋ siiɲaa 23, i ye a fo dipitee buŋo la, biriŋ interior minister a be diyaamu la dipitee le, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema, ɲiŋ araba tambilaa ye a yitandi kumakaŋo to. Minister was responding to questions. I ko minister be jaabiroo ke kaŋ ɲininkaaroo la, ɲininkaaroo 80njaŋo aniŋ 81njaŋo, June karoo 2021, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, anduŋ meŋ ye ɲininkaaroo ɲininkaa dipitee buŋo la, wo le mu Serekunda West la dipitee ti, Madi MK Ceesay, wo le ye ɲiŋ minister ɲininkaa la, meŋ marata bankoo kono kono tankoolu la, meŋ mu interior minister ti, i ye a fo kumakaŋo to. Biriŋ interior minister be ɲiŋ kuwolu seneyandi la, a ye a fo faŋ, a ko armed robbery aniŋ moo faalu miŋ ye a loŋ ko wolu keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, dipiteelu ko a lafita ka a seneyandi, puru minister te diyaamu, i ye kuwolu seneyandi i ma, miŋ ye a loŋ ko wo le keta, moo faalu mennu keta aniŋ armed robbery, mennu keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ɲiŋ sanji 10 kono, wala ɲiŋ sanji kiliŋo kono, i ye a yitandi kumakaŋo to. Minister biriŋ a be diyaamu la, a ko faari 32 wo le keta bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ armed robbery miŋ ye a loŋ ko ka taa ɲapi moolu kaŋ, ka i la feŋolu taa i bulu, a keta 23, meŋ mu 23 times ti, armed robberies, a keta kuŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. The members were further informed. Ɲiŋ minister naata ɲiŋ dipiteelu fanaŋ kalamutandi a la. I ko the suspect, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta walla i ye wolu le tuumi ɲiŋ moo faa la, moo 17 bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu be kiiti buŋo la saayiŋ teŋ, i be i la kuwo kayitindi kaŋ. Bari moo 15 bi jee, wolu la kuwo hani saayiŋ a be kisikisi kaŋ ne, Minister Sonko ye a yitandi kumakaŋo to. When the minister was further asked, biriŋ minister tontoŋ ka a ɲininkaa koteke, i ko a ye ko saayiŋ, ite la ministry bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Interior Ministry ti, ali be muŋ ne ke kaŋ puru ka ɲiŋ tajiriyaa jawolu meŋ ka ke bankoo kaŋ, ka a daŋ jaŋ? Sonko ye i jaabi ɲiŋ ne la. A ko a ye ko de, Gambia diŋolu, fo ali si kafu m ma doroŋ, ali si kafu polisoolu ma, ŋa ɲiŋ tajiriyaa daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko kuu jawoo le mu. A ko in many cases, a ko waati jamaa ka soto faŋ, ɲiŋ murder cases olu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ka ke moolu le meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee i ka a fo ko they are not mentally sound. I ko doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara, i buka tara kendeyaariŋ, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i bala jaatoo maŋ tara kendeyaariŋ baake. Wolu le ka ɲiŋ tajiriyaa kuwolu ke jaŋ. A naata kumandiroo ke community la meŋ mu n na korilaalu aniŋ n na saatewolu to taariŋ, ko fo i si kafu polisoolu ma, i ye polisoolu maakoyi, puru i si i la dookuwo ke noo ɲaameŋ, i be a je la ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ tajiriyaa kuwolu ti, moo faalu niŋ kuu koteŋolu, i be a je la i be a daŋ na ɲaameŋ. Sonko ye ɲininkaaroo ke. Sonko gave an example where the police went to arrest an attempted murderer. Sonko naata misaaloo taa, a ko polisoolu, waati sotota meŋ ye a loŋ ko i taata moo arrest meŋ ye a loŋ ko ate ye moo faa walla a lafita moo faa le taa ke la nuŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye sinfaa taa puru ka moo faa. Polisoolu taata arrest. Bari polisoolu naata koleyaa kuu soto jee faŋ. Anduŋ i naata koleyaa kuwo soto meŋ faŋo bulu, wo le mu ɲiŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko, wo le mu ɲiŋ meŋ ko a be moo faa la teŋ. A faŋo baamaa, i naata koleyaa kuwo soto wo bulu. Bari wo maŋ lafi faŋ i ye ɲiŋ diŋo arrest puru ka a samba. A ko wolu bee mu koleyaa kuwo ti meŋ ye a loŋ ko polisoolu ka a soto, a ye a fo député le ye. I had to put my feet down. Sonko ko ate le ye a siŋo loo ka bambaŋ puru ka ɲiŋ fondinkewo i si a arrest noo ɲaameŋ. Anduŋ meŋ ye a loŋ ko a lafita wo le faa la nuŋ, i si wo fanaŋ samba lopitaanoo to, Sonko ye a yitandi. Biriŋ a be diyaamu la armed robbery la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tajiriyaa ti, ka ɲapi moo kaŋ ka a la feŋo taa a bulu forosoo kaŋ. A diyaamuta, a ko siiɲaa, attempted armed robbery, walla robbery meŋ keta bankoo kaŋ jaŋ, wo taata fo siiɲaa 23 bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo robbery, polisoolu naata feŋ jamaa taa, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu recover le, kodoolu be wolu kono, aniŋ feŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a fo. A be diyaamu la ko kuu jamaa meŋ ye a loŋ ko itelu polisoolu, meŋ bi taa 258,000 dalasis, i ye wo recover, 300,000 CFA, i ye wo fanaŋ recover, 70 pounds, wo mu Angleterre la kodoolu ti, i ye wo fanaŋ recover le, 580 Canadian dollar, meŋ ye a loŋ ko i ye wo fanaŋ recover le, and 500 dollars, meŋ ye a loŋ ko wo mu America kodoolu ti, i ye wo fanaŋ recover le, polisoolu ye a yitandi. Anduŋ, a ko fanaŋ 250 euros, wo mu tubaabuduu kodoolu ti, a ko i ye wo fanaŋ recover le, aniŋ telephone jamaa, i ye wolu bee recover le moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲapi moolu kaŋ, Sonko ye a fo député le ye. Sonko clarified that only 2% of this, a ko biriŋ a be diyaamu la ka kuwolu yirikoolu faliŋ, walla ka kuwolu seneyandi député le ma. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ tajiriyaa kuwolu ke, ɲiŋ kuu jawoolu. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, 2% jamaa le mu professional criminals, meŋ ye a loŋ ko i ye criminal yaa, i la londoo lukkata jee baake. A ko 2% dammaa le mu. A ko the rest meŋ ye a loŋ ko wolu keta, wolu mu ɲiŋ street corner criminalolu le ti. Criminalolu meŋ ye a loŋ ko wolu ka bitiŋ bitiŋ ne doroŋ, a tara i maŋ londi soto jee ka taa ɲapi moo kaŋ, ka i la feŋo taa i bulu forosoo kaŋ, Sonko ye a fo député le ye.